Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, ji, Háfez sáb huzur, alhamdulillah, Allah pake onoré jaza háir douk. Eçé Amerikanor babote udún karguzari diya forer. Eriyar hálot maincé Amerika hodin bicí bála buli tháre, montor o maincór nozdigor mazé bála de, ze manúic noiya natin aiccé, mani turamura hókumotottú modot far, híbattú de asé gór bára tor bára hom, híin loiyaré hudú maincé mani bec mure no buzé de hítara de asé Amerikare bicí bála buzé. Amerika hoóde ennán gulami sistem. Tuáñre buzái, añára e mahállar mazé táki di, toi baade de asé 2000or uore femili asé yá. Ek góror mazé fañs zonor dóre fuain dóille dó, 10,000or uore fuain ó. Te añárar somaji ibár mazé ekkán modrasa yó nái, ekkán hefzohana yó nái. Bosóre bosóre fuain alem ói no neeler, háfes óiyaré neeler, zedún niki háfes óiyaré yó no neeler, zedún niki alem ulama ókkol aiccé, eçé híin de asé duniyattú zagói, zargói. Toi baade sármittú uçíbo de héndilla bicí hom. Uçí faillé yó dui ekzon ín, házaror fise ekzonor dó no uçér. Toi baade mui de asé eçé uggúa mahaldar zibá niki komiti asé, añárar sosaitir eriya, toi mui inor babote báfor modde bicí deri ór né. Toi Saudi Arobottú héndilla alem, Arkanna fuain ókkolore alem óiye, háfes óiye, toi baade de asé héndilla fuain aníballa uggúa rasta gorí diriya. Toi tuáñttú onnángan mui mocuwara somot duwa, héndilla Bangladecóttu yó añárattún ana foribó. Eçé Amerikar mazé din miti zaibói. Añárar buzá gune añára bicí eçé furan óiye de musolman ókkol loiyaré mui házar házar dola óiyum de asé, hítarattún mani musolmanor noccó giyé goi, ende musolman hoóde hénnan zane de. Wallai, e gorí omodde tuáñra hono mui misá hotá omodde no, eçé zetará teksi mare, házar házar añára Ruáingga ókkol mare de, furan musolmanor hálot fusár goijjó. Toi baade añára Ruáingga eçé mui de asé fuaindóre fonná forom nuniya. Mui de asé hoibar añára Ruáingga fuainde de asé, Ruáingga hotá no buzér ehónot. Nombor 1, Ruáingga zuban sák goríyaré hára felar. Dui lomboror mazé eçé de asé giya diba niki dini Islamor mahól loi, e decór mahól loiyaré fuainde de asé e decór mahól bec fadde, kiyólla eçé hókumot iín bicí lamma gorí tuáñre buzá foribó, buzálir eriya tofsir motabe. Noóile tuñí hé dur murot foriyaré buzí nofaribá. Toóu mui icára icára homot diri. Eçé hókumote banai raikké de gulami sistem, maincé ham nogoillé nofaré de héndilla sistem banai raikké. Iín maincé hoóiddo nofaré. Tuñí honómikkattí basi nofaribá, ebbe tuáñttún gór bari tákileyó, amottú hókumote arekkán rasta gorí raikké de ki, eçé bírattún fottí mace mace 800 ottú 1000 foijjonto ek mace hé dummula bana teks diya foré, bírar teks. Tuáñ gór bíra kini baade yó. Toi baade mitikol monga, iín dhoilla bodhoilla eçé giya ókkol híinolla buli maincé ham nogorí nofaré. Toi are daúttu hókumotor elóm nofori nofaré. Ya tuñí eçé mui fuaindóre fonná foron di, tara 8 gónta hókumotor fonná fori aái baade fuain sáin de asé ki ói zagói. Óran ói zagói, 2 gónta Arobi fonná híin foribálla dó nosá. Toi añárar fuaindóre de asé nuásor bútore baare teruwan foroz. Híin de asé sotor gura fore de, noóile sotor hoóde ki fusár goré híin nozanúa. Toi dini Islam cíkka tá dite yó bicí duk ói zargói né. Toi mui uggúa de asé eçé ende giya organization héndilla baindóm né, tuáñre de yar age hoilum íba bañdím buli, aijjó manúic toiyar no. Toi yá ekkán program mani zehénor mazé ainní diriya, toi mui komiti ókkol loiyaré aijja añáralla boi bale mocuwara boiccúm niya. Toi mani eçé de asé alem ulama ókkol asé nuni hén ekkán tuáñttú sual aibó. Eçé zedún alem ulama ókkol aiccé, hítara yó nizoré nize ekarar gorédde, añárattú fuzzíyan asé, bibi bacca asé, eçé ham nogorí nofaré, añárattú hámaká ham gorá foribó, añárattú kredit zura foribó, gór kina foribó, sármettún kiyólla eriyar gór duari bicí lamma histiri ói tolla. Toi ítara de asé ful thaim de asé eçé modrasar mazé cómoi node. Toi eçé asé de híin ó héddur kabel alemor dó giya háfes no diriya, háfes kabel asé, kintu hítara cómoi di nofaré. Fuzzíaindór loi ar gór bari loi cómoi ítarattú ikká zagói hísafe. Iín bicí morekka, añárattún eçé de asé, mani dili Islamoré thife rakító mone óile háfes sáb huzur. Hámaká Bangladecóttun añárattú rikuwes gorí aré dhoór dhoór alem ókkol bana, fonná foribó de alem ókkol ana foribó, Saudi Arobottú aniyaré. Eçé malda banaibálla giya gorí diriya, tuáñttú ekkán mocuwara somot duwa, incállah taala. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, háfes sáb huzur. Amerikanor mazé mui tahakik gorí, lela gorí ar estadi gorí ar udún mein sis faiyóm. Eçé Amerikar mazé 345 miliyonor uore manúic asé, population area. Hé dún manúic eçé hókumote keéngori raikké sóiya, añdá óggoi, añtur óggoi, leng óggoi, buk óggoi, náfang óggoi, hítara beggúnottú zein zein nile óibo óggoi, zintú zintú fonná fora foribó. Híba kanun e decór. Dui lombor mazé hítara elóm hásil goittí, high school graduation óiti óiti fuain zodi elómot zodi héddur test noóile, hítarattú student loan loiyaré de asé, hítarattú fonná kolec fora foré. Toi hudúne de asé scholarship fawa. Toi baade ítara ze zennán hásil gorí faijjé, dhaktor óiye, engineer óiye, example dhoktor dóro, dhoktor ói baade yó, engineer ói baade yó, óde ítarattú hókumotor gulami gorá foré dé. Endila dhoóñr dhoóñr hospital ókkol, kumpani ókkole kúli di raikké, endila position asé. Mane tuáñra zodi eçé aññí farodde óile tuáñrare edún edún tolot diyum. Kintu de asé esétolla góndaye 200 tiañ faiyé dóro dhoktore. 5 gónda goillé 1000 tiañ dóro, 1000 tiañttú hókumote de asé homot 400 tiañ test loi félaibo, dhaktore 600 tiañ faibo de. Hítattún student loan loi dé, loan ot fúñdile zintú zintú haçi siri soli faraman gorí eçé hókumote laikkí dé, tuñí fonná foillíyo no foillíyo, te ítara hédun fuaindóre de asé fonná forai, saliyaré de asé zibá niki best high technology asé, demak bála, hítare thani thani loi félaibo ítara. Fonná fori, high fonná forai baade. Toi híinoré aró fonná foraiyaré ítara decóre torki goríbolla saá de. Toi main point añáráttu buzá foredde, eçé de asé manúic duniyabi ham bicí gorá foré. E decór pablik ókkol añára tahakik gorí saái nuniya, ó bazi mehénot goré de híin. Direct biyúñc biyúñc. Toi hédun duniyalla buli mehénot gorá buli tuñí eçé din Islamor ebadot goríbolla cómoi keéngori nelaiba? Eçé añára saái nuni, eçé manúic niyácoré niyác loón nofar. Kessúye gór kinne, kessúye baikka gorí garí kinne, beçiré yó hamot de félaiye, fuain gún hé durot, beça binna, beçi hamot zargói, gólor gái házinna, amotto giya beça hamot zargói, binna gólor gái. Kiyólla ítara hozzor tolat bec bazi giyói, cútot bec bazi giyói, bicí manúic héndila. Toi eçé de asé miya bibir dormiyanor mazé telaki telaki bicí ór. Toi baade din Islamor akida, cora coriyot, ín kessú no buzé. Híinor babote añárattún eçé de asé bicí Ruáingga ókkol, sármettún añára mani zehéne saái nuniya házaror fise ekzonor de mosjidor mazé nuás foróiya nái. Tui eçé bicí manúic, óde de furangún nuás foré dé. Tui híin hotá hoilé lam mane tuáñr uggúa zehénor mazé golai de modde ki hoi faro ni? Eçé yar lettingor mazé honó faní sistem nái, toi fuain sáin de asé eskulot zadiyó, eçé mui fuaindóre nosiyot gorón nuni, tuáñra botol loi zaiyó, hámaka faní hóros goijjó. Ítara ódde añára aiyóre gaa dúi félai diyé dé, ki goijjúm? Toi fottí din ki gaa dúa hénan ekkán óde óde lussaniwa mahól bicí betala né. Toi baade arekkán óiye dé ki, eçé zedún niki miya bibir dormiyanor mazé hédin eggúa añárar sin foriso bicí hás manúic, sairgúa fuale sára sari ói giyói né. Toi baade fuaingúnoré eskulot de beça, ite binna hamot zagói eskulor mazé, eskulot de beça, mui hoómodde tuáñr fuain de eçé hána fina óde híntu zin de hín há diyé, mui óde eçé cúor guccí óde héçe de beggún hárami hána. Hín ke óde dhoór óile one thík ói zaibo, héne uwar toi mui nofarómor, hórai nofarómor, more hamottí nelai dile mui gór bará di nofarim, mui keén gorim. Héne ere héndila mojbur óile ere hárami habaiyare dhoór gorí féladde, bammaye tahákir nogoré, iín bicí betala eçé. Iín añárattú karguzari ókkol diya foribó, tuáñra de tuáñra social media mazé uwas nosiyot maincóre gorí goríyare zehénoré kúli dor, bálair torot dawot diyare bura hamottí rukor. Toi iínor udún noloico tuáñre eçé Amerikar mazé añára zindigi gorír noni, itarar main torki añárattú buzá foribó de ki, itarar gún duniyabi torki. Itara eçé Amerikar mazé mui tahakik gorí faiyum de, Allar kosom, mui bicí customer ottú fusár goróm, mui eddinor mazé bout Amerikanor maincór loi dola óm nuniya, eçé beggún zoura fuain. Eçé noóile baf sára dhoór ói giyói goi, noóile maa sára dhoór ói giyói goi. Girlfriend odde boyfriend, ute ubá loiyóre 6 mac táikke, amotto arekzon loi arek bosór táikke, fua uggúa ói giyói goi. Ure giya, Texas ot uggúa fua aiccé de, íte more, ítar karguzari diyé de, mor fúañti ham goródde eçé. Hítar bafe bóle 20 háñttua girlfriend goijjé. Toi baade hítar cúddor bóin uggúa giya ammáde ure Texas ot mazé asé, ibá itar baf de asé, eçé giya ar zunore ki aigiyói diriya. Te héçe biya goijjé, eçé morottuwa yó, ure maiyafua yó, tará tará laf óiyaré biya, mani giya girlfriend odde boyfriend zettór mazé óiye, itará te ekkán dhoór biyaram óiye, dhaktor loi elaj gorí saádde héçe giya itará itará cúddor ek bafor zonom. Ó bazi sawa hén óiyaré, itará de asé alga ói giyói goi. Héndilla eçé de asé, fuain sáin de asé, cíñra ciththa. Kiyólla iín de asé bedunir decór mazé honókkan itará sóiyi hudún hudún montor gomó asé e decór Ingiras. Hítara tarik gorá foribó, bicí bála akhála fála hudún asé, iín zoñle zoñle dhoór dhoór bilding bani bani, dhoór dhoór businessman ókkol, bicí bála manúic hudún asé, iín sóiyi ítara Isai odde Nosora, ítara híinoré mane né. Kintu hítarar akhlaf tahalaf saití ende cúndor, alhamdulillah. Gomoré gom buli hoó foribó. Te hudú manúic gom asé dé, étella dec ín asé, TPR asé dé. Montor kintu añárattú meén buzíte sailé, eçé Islamoré basai rakí dé manúic ódde, ór mazé zindigi goríyaré fúrai félaibo né? Toi laásottún itará hákikot eçé morilé hobor bódde 4000 thiañ, 5000 thiañ di kiniyaré mora foré. Toi eçé fuzzí aindí de asé, bafmaré ki nogoré, hédmot nogoré. Eçé yar kanun héndila dé. Bafmaye honódin fuzzí ain torfóttu hédmot nofaibó. Hédin uggúa mui Wakicáttu maiyafua uggúa hospitalottú loiyónde íbar boc bóle cali 77 bosór óiye. Toi íbattú zamaiyó mori giyói, toi íbattú gór accíl, górgan besi besi aré apartmentor mazé táiyaré, híbaye ki gorédde, gór besa thiañ hín loiyaré zindigi guzaredde, fuaindór gá fuain ói giyói, íbaye beggún hára félaiye. Eçé yar sistem, gulami sistem, fuain hoicce ói giyói, hítar beçi fuain loi hítare dua dit fóra bangori raikké, bafmaré sai no fara bangori raikké né. Toi bafmaré eçé udún hókumote burá maincór gór mazé raikké, héçe burá maincór gór mazé loi zai, héçe hé durot hábai, hé durot héçe mori zai, hobor bútore goli zaibo. Te añárar héçe yar dóil nati, futi, cuti loiyaré femili sistem hondila aramot zindigi asé noni, héndila eçé sistem ín nai. Hétolla eçé zodi añára zodi Islami mahól no banailé, añárar fuzzí ain, añárar next nosól íba de asé duniyattún miti zaibo, eçé añára dekír noni. Hétolla tuáñre yó ekka buzí faro man, mani eçé yar hálot ekka zanai eré moddúa, incállah taala. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji, Háfez sáb huzur, alhamdulillah. Tuñí hoiyó de hénnan, muiyó hénnan hoón diri, Amerikanor mazé zodi buzí fare de maincé ekkán cúnar gól diyum, 20 miliyon thiañ diyum, hén óile manúic nuaibó de kiyólla hoó faro né? Eçé ek lombor óiye de sóiyi hána nái. Mani tottaza mas, zedún hána asé, hínor mazé kemikol miyailla, tuáñttún hárami miks asé de hínoré basi basi há foribó, ennan ekkán duk. Dui lomboror mazé eçé tuñí aái faribá, sók bóri gúm zai no faribá. Tin lomboror mazé tuñí eçé mozar hána, tottaza hána hái no faribá. Toi tuáñttú sók bóri gúm zai no farile tuáñttú cúnar gór hénnan lager kiyólla? Ar de asé mozar hána zibá asé, híba tuáñttú thiañ asé, mozar hána hái no farile tottaza hána eçé héddur no fa, ín borókot dec. Tuñí de asé duniyar fresh hána, hába hái no faribá, góttu bar kúle neeli uggúa duniyar fresh hába asé noni híba nái tuáñlla. Eçé de asé híta asé uá gorom, goromor hábar bútore táiba de. Toi bade, tuáñre hénnanor giya buzé dahái diya. Toi bade de asé eçé házar házar beçiyain de beçar hotá no maner. Toi beçiyaindor hotá, beçiyain de tuáñr hotá no manibó de. Héndila zindigi gela eçé aiyóre gorá forer. Toi tuáñttú házaro fuain banai biyai faribá, montor fuain sain de hotá no mane. Hín ek dhákottún bála óile ek dhákottún lusman. Añárattú lusman iriyo buzí fara foribó, bála óileyo buzí fara foribó. Toi maincé ín no buzé uá, hétolla eçé háiballa more de. Toi tuñí hoiyó de héndila de, añára young generation ó foribó. Mani gura bosór, héndila, 22 bosór, 23 bosóror bútore háfez o alem óiye de, héndila fuain aní, hítara 20, 27 bosór óti óti eçé fuaindóre alem banai diyaré, hítarar zagat hítara zai fare de, héndila entezam goríyaré gorá foribó de uá. Tuñí hoiyó de na, mui alhamdulillah buzí faijjó ni, cúkuriya alhamdulillah, Allah taala buzí falla, añárar óti, onorar óti, añárar loi dua goríba dil incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.